Selamat datai ngagai channel Tapang Bekumbai. Nyadi diatu kitai begulai baru ba cherita Jadi enggau Indu Antu bagi ti kedua. Oha. Ya, oha nyaya tabi peninga au nang amat diatu kitai begulai baru ba cherita jadi enggau indu antu bagi ti kedua tusun kedua. Selamat datai ngagai kita ke baru datai ngagai kita ke baru udah ngelawa channel tu. Selamat betemu baru mega enggau aku pengeluar program Tapang Bekumbai. Au ngambika enda masau jam kitai, ngambika enda betangguh mega bala peninga nyadi begetau meh bunyi tusun kedua kitai cherita jadi enggau indu antu. Oha nya iya terima meh peninga semua. Ngagai kita ke bedau subscribe, subscribe meh channel Tapang Bekumbai. Oha, terima kasih. Jadi ngau indu antu. Au. Amat lama, bini Seking ke nyadi antu nya udah enda dambi iya mimpi. Dini ati tudah Seking enda sinu. Nadai ulih enda naya mega ai mata tudah tuai. Taja ngelama tu nadai meda bini iya agi. Tang meh Seking ulih ngasaika penatai bini iya belama lebuh iya ke bisi mindah. Tauka bisi bejalai sebelah kampung. Tambah mega, ninga bini iya madah enda ulih ngemata ke iya agi. Enda ulih enggau iya agi udah tu. Dini enda sinu tudah tuai. Taja nemu bini iya nya udah nyadi antu baru. Nadai kala takut mega tudah Seking. Taja suah ninga utai ke bemunyi. Lebuh iya bisi bejalai, laban ba ati iya dia, nya endang sigi ke bini iya bisi datai bisi ngemata ke iya. Au enggau pia mega malam nya, dia dianak Seking ke benama Umang mega bisi bemimpi betemu enggau indai iya. Umang mega jarang mengambi indai iya mimpi. Pama sida serumah bisi gawa. Bisi pengawa, nya mih iya ke suah amat meda indai iya bisi ngayan kediri. Anak aku Umang, nyadi anak aku enda ulih datai belama. Enda ulih aku enggau seduai mapai belama diatu. Bisi maya iya aja aku tu ulih datai ulih ngemata kita. Pia deh ku indai bejaku enggau anak iya Umang. Sinu mega ninga indai madah kediri enda ulih datai belama, enda ulih ngemata ke sida iya belama. Bisi maya iya aja indai iya deka datai ukai datai belama-lama ukai peneka iya datai. Iya indai, nama kebuah enda ulih enggau umang ditu belama? Nama kebuah indai enda mai aku nemuai ngagai indai kin? Umang ka mengau indai bejalai. Umang ka mengau indai kin. Pia deh ku umang nanya indai iya. Laban kena kala dibai indai iya ngagai menua indai iya kin. Enti suba mak kenu ku iya ngangau ke indai iya nya. Tang ke diatu indai kenu ku iya laban iya nyau nemu agi utai. Nyadi anak aku Umang, aku enda sama baka kita ke diatu anak. Pendiau aku mega enda sebaka baka kita. Kitai mega enda ulih begulai agi ke diatu ketegal aku enda sebaka baka kita. Ketegal kitai enda sebaka manah, aku enda ulih mai dih ngagai menua aku kian. Taja dih anak aku, taja dih bisi darah aku. Laban bala aku ba menua aku dian enggai meda, enggai ensium. Orang setengah entu setengah mensia baka di anak. Enti aku mai di mega, di mega anak deka enda ulih pulai agi. Laban aku nemu di meh orang ke patut nguan sereta ngibun kita sebilik. Kena meh pengelebih adi ngagai utai ke manah. Kena meh pengelebih adi kena ngelaban utai ke jai kena maya ke patut aja. Kemata ke mega apai di laban mata iya enda baka mata di anak. Mata di ulih meda semua utai ke enda ulih dipeda mata anak mensia. Pia dek ku indai iya. Nyaut utai ku anak iya nya tadi. Nya meh sebedau ke ninggalka anak iya nya, dia indai iya dipeda tudah umang lalu nyarikka kain iya nya mimin. Lalu disuaka indai iya ngagai umang kain ke udah dichari iya nya tadi. Pia indai iya lalu bejaku baru. Ibut enggau manah meh utai ke diberi aku tu umang. Engka bisi guna utai tu ba kita ila. Kain aku tu. Ulih dikena kita nyaga ari utai ke jai. Bisi hari ila di deka nemu nguna utai ke diberi aku tu anak. Laban aku nemu anak aku ke benama Umang nang sigi indu ke pintar, nang sigi indu ke bisi pengelebih lebih ari orang bukai. Pia deh ku indai iya, peda nadai agi dipeda tudah Umang. Nya meh kepenudi iya Umang meda tauka ngambi indai nya mimpi. Laban Umang tu nang sigi amai ulih meda. Ulih meda utai ke enda ulih dipeda mata kitai mensia. Kati ke enda ulih meda? Umang tu nang sigi bisi darah antu, darah mensia mega. Nya meh semua utai ke enda ulih dipeda mata kitai mensia, Umang tu sigi ulih meda. Au nya meh seking wani aya Umang nadai madah nadai mega nusi ke bisi bemimpi betemu enggau indai iya. Utai ke diberi indai iya mega Umang nadai madah nadai nusi ngagai sida sebilik. Nang sigi baka Umang. Enda entu madahka semua utai. Nama utai ke dipeda iya? Iya ke enda ulih dipeda mata kitai mensia tu mega iya enda entu ka madah enda entu ka nusi. Nya melebuh ke ngirup pagi nya, dia dulu agi indai iya nanya tudah Seking. Apai enda munyi aja tak semina ngirum. Laban ke udah nemu nama utai ka disebut, nama utai ka dirandau indai iya nya legi. Iya wat, baka ni ku deh da anak. Pia deh ku indai iya enda deh mayuh tai tanya iya. Eh, baka ni nama nya indai? Enda nemu utai ku deh aku tau. Pia deh ku Seging enda nemu utai ku indai iya nya. Eh, deh meh bejako ke anak nemu ku tu madah ke anak ditu. Pia ku indai Seging nyu ngasuh apai iya ga bejako. Ih, iya nama ngai enda aku ke madah. Deh empu meh madah. Iya beterus terang pia ngambi orang nemu. Pia ku apai Seking, enggai agi iya dasuh indai Seking tu madah. Au, beketu meh anak. Beketu iya wat. Nyadi utai ku aku tadi. Ka nanya deh enda ka ngiga baru deh ku aku. Kenuai apai deh kira ke ngasuh deh bini meh wat. Kasih ke deh empu nya au. Kasih mega ke entua apai deh mega. Lebuh udah tuai ke tuai tu nadai begulai enggau menantu. Pia ku indai iya beterus terang sekali ngambi ke Seking tu nemu tuju ati apai enggau indai iya ke bendar iya. Nya meninga indai iya munyi nya tadi. Lama tu dah Seking tu enda munyi. Ukai reti enggai nyaut. Iya mega enda entu nemu. Bekeni ka nyaut tanya indai iya nya. Nya meh ninga Seking tu enda munyi. Nyau bejaku mega tudah apai iya. Ku jaku ngai bejaku ku utai ke baka nya. Tang meh asai iya enda ulih enda bejaku pia deh ku apai tudah Seking. Au, nya meh wan. Enda kasih kami kasih ku Umang ga wan. Kasih mega iya nadai indai enggau begulai. Ba penemu kenuai indai di, di sigi patut ngiga baru wan. Ngambika bisi orang. Enggau beridup enggau begulai. Pia deh ku apai iya. Ka pernah bejaku meda Seking enda lalu nyawa utai ku indai nya tadi. Uhh Nantu nemu aku nyawa seduai indai apai. Enda nemu bekeni ka madah aku tu. Laban aku empai bisi ati apai. Empai bisi ati asai ka bini. Pia deh ku tudah Seking madah kediri empai bisi ati ka bini. Enda baka ke nadai. Enda baka ke enggai orang indu ku tudah Seking kenu ku jerita. Enda baka kena sigat orang ke benama Seking taja iya nya anang sigi udah begelal apai orang. Sigat ka baka aku meh. Enda nemu bekeni ka nyema penyigat tudah Seking. Nyadi anak, nyadi wat. Utai ke tanya ku tu nadai bukai. Ka nanya deh, ka tau ke enggai deh ti kenua apai deh ngasuh deh bini. Enti ka padah ka meh wak ngambi kenua apai deh nemu. Enti enggai madah enggai mega ngambi nyamai aku tu nemu. Pia ku indai iya. Nyu nanya ka tau ke enggai Seking tu bini. Ih, nyelai enda tanya indai tuai orang tu. Aku tu enda nemu indai enda nemu madah ke seduai. Enda mega aku tu tadi madah kediri enggai. Semina ku madah empai ka. Pia ku tudah Seking enda entu nemu amat iya nyawa indai iya nya. Au ti pia kira ke ka menyana nek. Apau kira kelantang mati aku enti udah munyi nya wan. Pia dek ku indai iya madah kediri lantang ati iya. Nya meh enda munyi aja tudah Seking laban kena nemu utai. Nadai iya nya nemu utai ke benung dirunding indai nya tadi. Indai iya sigi ka meda iya bini laban kasih ke tudah Seking. Kasih mega ke aku Chou. Tambah mega nya tetenguk mega seduai ka begulai enggau menantu. Nya mapai enggau indai Seking keran amat ke ngasuh anak seduai nya bini. Au iya Seking tu nurun nyala. Dia indai iya mega lalu nurun. Amat nadai nemu pengawa indai iya sekali-kali tu deh Seking tu. Sigi bisi utai ka digaga indai nya. Tu iya udah nanya tadi ka tauka enggai Seking nya bini. Jaga dek Seking ngadang. Nya indai di udah nurun. Pama kasek indai di nya legi Seking Seking. Jadi enggau indu antu. Ya peninga semua nyadi cerita kitai ke sekali tu dilengka ka aku naka tu dulu. Au terima kasih laban kita udah ninga udah enggau aku ba cerita tu. Au nadai jaku bukai bala peninga mupuk dulu aku ngarap ke kitai betemu baru ngarap ke kitai begulai baru ba cerita jadi enggau indu antu dua. Oha mupuk dulu aku anang enda subscribe channel Tapang Bekumbai. Oha.